Go. Say it again. Go. You can do it. Go. Who's that pretty girl, Michelle? Mama, Ayer los just mandé a go, allá con baby. José. ¿Se dijo sí? El miércoles dice que el miércoles es cuando él y otra persona se sientan a escoger los trabajos. Pues iban a necesitar. ¿Fuiste, hablaste con él? Me habló. Ah, te habló para atrás con la Merolica que ella. She is loving looking at herself. Come check it out, look. No manches, Who's that, Michelle? nunca se ha visto. Oh. Y se ríe. Le están apretando mucho la pancita, Rosy. Como los esos de Karina. Va a repetir igual que su tía Karina.